Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlere Flash Save için ses nasıl indireceğinizi göstereceğim. Nasıl ses indireceğinizi ve koyacağınızı göstereceğim. Bilmeyenler için. E, Aşağıda vereceğim linkten bu sayfaya geleceksiniz. Böyle bir yere geleceksiniz. Bunlar dövüş sesi yalnız. Burada başka bir şeye ihtiyacınız varsa, diyelim kapı açma sesi, hayvan sesi gibi seslere ihtiyacınız varsa başka böyle seçebilirsiniz buradan. Ee, Ben dövüş göstereceğim. Böyle dövüş sesleri. Başlayalım. Bunların altında kaç saniye olduğunu ve kaç megabayt olduğunu yazıyor. Bunu indirmek için ve flash'a koymak için kesinlikle download WAV demeniz lazım. Kesinlikle. MP3 derseniz, yani WAV'dan başka indirirseniz olmuyor. MP3'le koyulmuyor. Ben denedim. Bende olmuyordur ya da. Bakalım, ben bir tanesini indireyim. Sword'u indireyim. Masa üstüne atalım. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ses düzgün bir şekilde çıkıyor. Hemen flash açalım. Sesimizi atalım. Diyelim animasyonumuzu yaptınız. Şöyle çok saçmalama, gayet saçma bir şey yapacağım. Bir saniye. Animasyonumuzu yaptınız diyelim. Adamımızın elinde kılıç var. Böyle. Adamımız kılıcı kaldıracak. Evet, böyle oluyor ya. Neden oluyor? Adamımız kılıcı kaldıracak. Böyle saçma salak bir çizim yok ya. Adamımız kılıcı kaldırdı. Orada çok yanlış bir şey. Tamam. Adamımız kılıcı kaldırdı. Ve tam burada bir ses çıkmasını istiyorsunuz. Onun ses için ayrı bir layer açın. Ses burada çıkacak ya. Şimdi burada çıkmasını istiyorsunuz. Ee, File, import. Import to library'ye tıklayıp sesi nereye kaydettiyseniz, nereye attıysanız oraya girin ve sesi seçin. Ses sağ tarafta çıkacak, Slowdrum ismiyle. Yani hangisini indirdiyseniz o şekilde çıkacak. Bakalım. Üstüne tıklayınca, böyle üstüne çift tıklayıp kestiğince sesi çıkıyor. Veya üstündeki şuna basınca sesi çok rahat bir şekilde çıkıyor. Biz bu sesi buraya yapacağız. Aman ha, böyle atmayın. Sakın atmayın, zaten olmuyor. Ekranın üstüne atın, ekrana. Bakın. Buradan tutup getireceksiniz. Ekrana atacaksınız. Bakalım. Gördüğünüz gibi. Animasyonun bittiğinde gördüğünüz gibi böyle ses fonuna ekleyerek bir efekt verebilirsiniz. Böyle kafam şey çizdim. Lanet olsun.